Waiten gose Waiten atika omusaye w'emyaka ya igatwa kurwa ebunge ya Nyaribari Chache meya Kiogoro ase kinyoro kia ng'ombe nene nabo irachi kumubetiriria kugendera gutigara ase nyagitari ya KTRH asegeka kubwatikana no bulemeru obule ase nkayaye eye maiga yere konyora ubugwenia na kubwena nabono nigo atangire kubwatikana ne billion eyure ase nyagitari yo na kurengana ne amateaye nigo bakoirana gotebabuna nigo babete bakoni akira ekemo chingaki abwate uburirubu ase bono babere bakubule muntu ndi bwensi nabo igo abarai bali no moyo bugwancha wesokia na kubakonya eli kumurusia omwanchubo ase nyagitari ya KTRH. Murikito Dipon Asanya utwariganiryo robotiru asenchira yoboikirano asegeka gwetania emetinye berebono Waiten atika tarabera ne amateyaye chinsemo chia Kiogoro ayega nigagocha maiga yere gutangwa asinyagitari kubwatekana no bulemeru gosokuborwa we billion nyagitari chishiringi chiribu emyayemo eyu amateyaye bono yasinyurwe gwakana kubwatekana no bulemeru banene babwata senkejuo aseli tangor Frida Nyanchera wenu mugako no rualite uleboso chiwes chawulrit akurwera nyagitari kurengana ne amateyaye enibe nyinge nigo yatumegete anene asuburwalia bwaye chingakiare asinyagitari nabono nigo baiserwe asebono barurokobolia gochia asebe bali babwato moyo bugwancha nabo igo ogokonya banyari gusira amateywe asoko basira keye ntobwati kende umwana kurwa kinyagitari no nje munyane nanya gochionji komora ndwarete no ndeiga kenyoreke inyaguta sabrugethoni lya ng'ombe nene Nyaribari Chache ende nkeli nkagaki turabata kapi kere ntubwate turaoni nono boli mutoji gopi matoni mboyo asa abantu bakoragira tayo elio banyari gusanga noyo mwabo anyari goikanka ekiagera goikabono niga bwenire kurende chibesa asokubura nigo chiamoirerere kogendera gotangwa asinyagitari ngo ibune ngo okengo minto no mukonyi gochasi bugishiba minto sabanganya sata gwanja amukune arama abira enke kyara kenenkeyo na kubwata nkonyo mwana oyo okengara mabere gankonyo kuriga ase chinsemo chia Kiogoro chikotoka ebunge ya Nyaribari Chache imeye kaunti ya Kisii elia negongoro kwa Dipon Asanya.